Ce matin, un boudin a attrapé une licorne. Ce matin, un boudin a attrapé une licorne. C'était un boudin qui avait de petites mains. Ce matin. Bonjour. Alors aujourd'hui, je vais vous lire Violon qui fanfaronne. C'est l'histoire d'un violon qui toujours se vante. La la li, j'ai fait ci, la, j'ai fait ça. La, quand je joue à l'opéra, la, je suis le roi. Le premier violon, c'est moi. Et tralali, et tralala, à la fin du concert, le chef d'orchestre me rend hommage à moi. À tous les instruments autour de lui, il ordonne « Embrassez mon archer, ouvrez vos oreilles et applaudissez. » Le piano se rebiffe. Et moi alors, petit vantard, je compte pour du beurre. Les trompettes pétaradent, les trombones tous, le saxophone s'étrangle, le triangle s'envole et la grosse caisse tonne. Taisez-vous, c'est moi qui fais le plus de bruit ici. Le chef d'orchestre en a par-dessus la tête et les menace de sa baguette. Si vous continuez à vous chamailler, vous me copierez 100 fois la clé de fa. Un jour, l'orchestre est invité à la Scala de Milan, le plus bel opéra d'Italie. L'émoi est grand parmi les instruments. Mon Dieu, aller en Italie et en avion, quelle aventure! Seul le violon reste digne. La Scala, je connais ça. La, je suis là-bas comme chez moi, ce qu'il ne sait pas. C'est qu'Herbert, le violoniste, tremble de peur à l'idée de prendre l'avion. Aller à Milan, il veut bien, mais par le train. Le jour du départ, les flûtes, les trompettes, la contrebasse, le saxophone, le triangle et tous les autres s'engouffrent avec les musiciens dans l'avion en criant au vantard « Salut l'artiste, bon voyage !» Et ils ajoutent tout bas « Bon débarras !» Sur la route de la gare, Herbert fait très attention au violon, car il vaut des millions. Il imagine des bandits cachés dans les buissons, prêts à lui voler son précieux instrument. Et pourtant... Herbert était en l'air. Il suffit d'un papillon ou d'un klaxon pour qu'il oublie tout, même son nom. Ce jour-là, à la gare, il rencontre une girafe venue d'Afrique qui va se reposer dans le nord de l'Italie. Herbert est ébloui. Au lieu de monter dans le train pour Milan, il grimpe dans celui pour Domodossola. Ce n'est pas pareil, forcément. Quand le train s'arrête au terminus, tout le monde descend. Herbert pose son violon, tend le bras à la girafe pour qu'elle saute sur le quai sans trébucher. Et les voilà partis, bras dessus, bras dessous. Mais comment ça, s'indigne le violon? Je n'y crois pas. Il m'abandonne sur cette vieille banquette. Le violon passe la nuit seul dans le train. Le vent souffle, la pluie raye les vitres, des chauves-souris. Queen se moque de lui. « Mamma mia, que fais-tu là ?» à Domodossola. Il ne répond pas. « Oh là là, pense-t-il, pauvre de moi !» Au petit matin, un employé des trains italiens l'aperçoit. Vite, il va prévenir le chef de gare qui frise longuement sa moustache. Mettons-le avec la flûte qu'on a trouvée hier, ils s'entendront bien. Une petite flûte? À mes côtés, s'écrie le violon. C'est indigne de moi. Mais il se retrouve malgré lui sur une étagère, serré contre une flûte à bec qui sort la tête d'un sac. « Ah, un collègue, dit la flûte, enchanté. »« Quelle insolence, je suis premier violon, vous devez vous incliner. »« Que faites-vous là, grand violon prétentieux? C'est une tragique erreur. Mon maître va venir me chercher. Je suis très précieux, vous savez. Je sais, mais vous devez être très seul aussi. Je vis très bien sans compagnie. Et taisez-vous, je dois me reposer. Je joue demain à la Scala, moi. » Au petit matin, la flûte s'étire.
Vous avez ronflé, dit-elle. Impossible, mes sons sont doux et harmonieux. Arrêtez de me critiquer, je suis le roi des instruments. La porte s'ouvre. C'est le chef de gare, avec une petite fille. Ma flûte, s'écrie-t-elle. Oh, je suis si contente de te retrouver. Et elles repartent toutes les deux en sifflotant. Une grosse larme coule sur la joue du violon. Personne n'est venu le chercher. Et si la petite flûte disait vrai? Si personne ne se souciait de lui parce qu'il est trop arrogant? Peut-être que ce n'est pas le plus important dans la vie d'être toujours le premier. Le lendemain matin, le chef de gare s'exclame. « Vous avez de la chance, mon gaillard, on a retrouvé votre patron tout à fait par hasard. Il vous cherchait comme un dingo et avait perdu espoir. » La petite flûte l'a guidé jusqu'ici, en lui jouant un allegretto de Mozart. Sur le pas de la porte, Herbert, la petite fille et la flûte lui tendent les bras. « Tu me pardonnes, murmure Herbert. N'en parlons plus et filons. On nous attend à la Scala, la flûte et moi. »« Moi, à la Scala ?» dit la flûte émerveillée. « Oui, parce que tu es mon ami et tu le resteras toute la vie. Et puis, je t'ai entendu siffloter hier matin et c'était drôlement bien. » Voilà, c'est fini. Bisous.